Zenerik i endike ki'n ler pour nou bann nouvel spor. Byenveni pour swiv. Dan basketball, nouvo lekip dan premye divizyon, Bel Ombre Marlins, i reste lo bon semen ranport en premye tit mazer. Sa lekip, sanpyon dezyenm divizyon sezon pase, i dan final tournwa curtain raiser. Apre elimin sanpyon Premium Cobras dan kar final, yer Bel Ombre Marlins i fer tonbe en lot zean, PLS Hawks, dan semi final. Bann pwen for sa match avek Georges François. Sa rankont semi final, se ti en lot tes pour Bel Ombre Marlins ki fek zwenn premye divizyon sa sezon. Apre tes staz formasyon kont Premium Cobras, zot ti bezwen gete si zot pou kapab debout devan en vye kong dan basketball Sesel, en lafors dan en serten lepok, PLS Hawks. Toudswit konmansman sa rankont, enn tre dir, defans ek latak i koz pour li menm, skor tre pros, 7 partou. Annefe, ti en zafer pran rann la dan sa premye kar, e la 10 minit zwe, okenn lekip pa ti pe sed laplas fasilman. Alafen, i termin lo egalite, 18 partou. Dan dezyenm kar, tempo dan sa rankont i reste anler menm, tre o, 21-18. Bel Ombre Marlins an zonn, i zis pas devan, par ler par en lekar 3 pwen. Ti annan okenn difikilte pour PLS Hawks koste zot. Zot de zwer sorti Kenya, Valentine Nyakinda e Ariel Okal, ti annan keksoz pour anmennen pour bann siporter basketball prezans Dimans swar kot Palais des Sports. Bel Ombre Marlins, servis James Rodney Noze, ansyen zwer lekip PLS Hawks, osi byen ki Robert Leon, ansyen zwer NBU Boys. Donk, sa rankont dan li menm ti'n promet bokou friksyon, batay dir menm, toulede lekip pa ti anvi perdi fasilman. Me zot kapab dir la, sa lekip en pti pe pli byen konsantre, reste en pti pe dan zot zwe, sa ti'n tonm byen pour sa lekip Bel Ombre Marlins. Dezyenm kar reste tre pros ankor, la fodre dir Bel Ombre Marlins i skor zot 24 pwen, PLS Hawks i met 21, la ti'n ariv 42-39. PLS Hawks touzour rekonnet pour zot defans agresiv, zot fer en retour siperb ler ki zot fer skor ariv 49-51. Zot menm vwar zot la dan sa trwazyenm kar, met en pti pe presyon par en lekar 1 pwen selman, 53-52 pour Bel Ombre Marlins. Ler zot santi ki danze i kapab la dan nenport ki moman, zot toudswit, atraver lantrener Michel Malbrook, rod en lot solisyon, vedir fors bann zwer PLS Hawks fer bann fot e James apiye par Rodney Noze, Robert Leon, zot pran kontrol anba bord zot oponan, lavedir tou zot bann latak, sa lekip Bel Ombre Marlins ti byen andan e pa ti tarde pour Bel Ombre Marlins repran la dan sa trwazyenm kar. Kot la Marlins dan zot latak, zot perdi mwens boul, se zot ki fer en diferans 74-57. Dan sa trwazyenm kar, Marlins i met 32, Hawks selman 18. Dan katriyenm kar, PLS Hawks regroup a tan avek tou lide met ansanm ki mannyer pou kapab koste 20 pwen. Si ou get li, i pa paret fasil, me pour Hawks, nanryen pa enposib ler linite i fer lafors, determinasyon i zwe en lot rol, se sa ki en pti pe motivasyon sa lekip PLS Hawks la dan sa katriyenm kar, sirtou ler zot fer skor ariv 62-78. Hawks i fer en retour ki vreman anmenn en pti pe leksitasyon, kalite basketball la kot Palais des Sports. Apre, zot fer ditor en pti pe sa lekip Bel Ombre Marlins, ki fodre dir dan 4 minit zwe, zot skor pa ti vreman alaoter. Hawks ti'n byen sorti menm. PLS Hawks feros dan zot zwe, zot kapab redwir skor 83-79 pour menm ariv 84-83. Me Bel Ombre Marlins, ki lafatig menm, si ti'n atak en pti pe zot kalite zwe, kapab dir met sa dernyen pti bout, sa zefor ti neseser, en zefor an plis ki fer en diferans, ki fer PLS Hawks pa pou kapab arive fer zot ditor, skor final 93-87, e dan sa katriyenm kar, PLS Hawks i met 26, Marlins 19. Sirman sa rankont semi final, Hawks kont Marlins, en final avan gran final le 20 Me. Performans pa ti mal pour nou premye final ki nou al ladan. Well, i montre en pe ki nou pe travay dir lo court. So, mon satisfe avek mon lekip. Performans pa move, me selman parey nou, nou en tim la ki nou dan rebuilding process. Mon krwar i pa en move rezilta. Mon pou kontinyen avek foutbol Premye Divizyon, kot Red Star Defence Forces i krwar dan zot sans fini parmi bann premye sa sezon. Akote St Louis, Red Star i reste san defet sa sezon dan wit match. Pandan wikenn, sa lekip Red Star ti fer zot sizyenm viktwar, e sa ti kont Light Stars, match ki ti zwe Stad Amitie, Praslin. Red Star Defence Forces ti'n konn bon rezilta lo zot dernyen vizit Stad Amitie, kot zot ti bat Revengers, e kont Light Stars ti ekspekte en match pli difisil, me sete sa lekip sorti Mahé ki ti annan bann meyer sans byen boner. Apre sa free kick, ti osi annan sa enn corner, me Warren Millie pa ti kapab gard son lesey lo target. Light Stars ti'n bat Foresters dernyen fwa, e lo sa free kick, kaptenn sa lekip, Sergio Barra, ti pres pour sirprann golkip Jérôme Dingwell. Sete plito lo bann free kick e corner ki le de lekip ti pe fer ladiferans boner dan sa premye lanmwatye. Lot sans pour Red Star Defence Forces ti ankor zwer malgas Jocelyn ki ti fors golkip Romeo Barra met en bon parad. Red Star ti annan lezer dominasyon e zot pa ti pas lwen pour ouver skor ler Jocelyn i aranze pour Travis Quatre, me ankor defans e golkip Barra ti la pour sov danze. Light Stars ti krwar zot ti'n devret ganny en penalti 10 minit avan lafen premye lanmwatye, ler Mario Ravo i fors son larantre dan kare e bit lo en defanser, me refri Bernard Camille pa ti konvenki, donk skor 0-0 ti reste ziska lafen premye lanmwatye. Red Star Defence Forces ti ankor reste danzere boner dan dezyenm half, isi lesey defanser Warren Millie ti fors golkip Barra pous corner. Golkip Romeo Barra ti reste tre okipe anmezir Red Star ti pouse pour sa gol lavantaz. Colin Francourt pa ti ezite eseye byen deor kare penalti, me ankor sa golkip Pralinwa ti vizilan. Pa fini, pas Travis Quatre ti tonm byen pour Nambinsoa, li osi ti bit lo golkip Barra. Me presyon Red Star Defence Forces ti finalman peye 77yenm minit, move defans Light Stars i les Jocelyn pase, li fasilman bat golkip Barra pour finalman fer dominasyon son lekip konte. Red Star Defence Forces ti byen lo semen en lot viktwar Stad Amitie, me Light Stars ti reponn apenn 6 minit apre, pas Marlon Gigas i met Paul Briel dan bon pozisyon e li pa manke pour retourn le de lekip egal. 1-1, pa ti paret ki le de lekip ti anvi zis en pwen. Tre bon sans pour Red Star reganny zot lavantaz 5 minit avan lafen, pas ranplasan Jean Tigana ti bon pour lot ranplasan Errol Bako ki li i mal fer son desizyon devan gol. Light Stars osi ti annan son sans lo sa free kick Sergio Barra ki zis rat target. E ler ti paret ki match ti pou fini 1 lo 1, tou ti sanze dan dernyen minit, ler defanser Jeannot i aret en latak sa lekip an blan, refri Camille ti donn en free kick, la ti mekontantman bann zwer Light Stars. Red Star Defence Forces li ti pe kont lo Jocelyn, son premye lesey i ganny bloke, me ler Light Stars i tarde reazir, sa zwer malgas pa manke pour fer konte lo premye poto pour konfirm sizyenm viktwar Red Star Defence Forces dan lig. Anplis avek St Louis, zot pa ankor perdi sa sezon. Dezyenm half, letan nou'n antre, nou'n sanz en pe nou lapros, nou'n sanz en pe zwe osi. E la nou'n atake, zot osi, zot annan zot moman kot zot atake, be nou'n sanse. Finalman, Jocelyn in fer vin 1-0. E pa tarde, zot osi apre, zot in fer vin 1 lo 1. Me la dan dernyen minit, kot nou ganny sa free kick, Koka in tape, epi i resorti. I repran ankor li menm, e i fer sa lesansyel kot i met nou ankor dan en bon pozisyon dan race, parmi bann tim ki pe lager pour lig. Fransman pour dir ou, mon pa dezapwente avek performans mon lekip. Apre ki nou'n tonm deryer 1-0, mon war zefor ki mon bann zenn mete. Me lo dernyen minit, en pti pe, mon krwar desizyon refri ti en pti pe for lo nou. E in kout nou, nou osi nou pa'n zwe nou bout, nou pa'n defann, selman sa desizyon ki'n pran lo dernyen lafot in en pe for e nou'n ganny pini lo la. E i pez en pe zefor mon lekip, nou pa, at least nou ti kapab ganny en pwen. Me selman mwan, pour tir mwan sa pwen ek mon bann zwer Light Star, les refri pour li kontinyen fer zot zafer, nou pou kontinyen, nou pou vini ankor Lendi, nou a get nou next match Zedi, me nou kapab fer mari. E sirman rankont Red Star Defence Forces St Louis ki pou zwe sa Vandredi, i en match ki bokou siporter foutbol pe espere. Me Me antretan, bann aksyon Lig Dezyenm Divizyon i kontinyen demen avek de match Stad Linite. Dabor 5h30, Boileau Boys kont Real Maldives, e sa pou swiv 7h30 avek match Glacis Pointe Larue Bazar Brothers. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.